none ibintu bikomeje guhindura isura. Perezida w'u Burundi afashe ibintu abishyira ku rundi rwego, none avuga ikintu cyangwa avuga ijambo rikomeye cyane ngo uza abavyonda bazoca bamuvyonda. Atitaye ku bamuca intege aragenda akiga buri munsi akagenda. Ikindi agaruka ku baturage ba Congo ngo bakubiswe umugenda Abarundi ngo nago bazigera babyemera ngo bazarwana umuhenirezo mpaka. Ikindi akibabwire ntimujya mu kondora zose. Buramatari yavuze ati umubanyi mubi murazi ko ariko araduhigira mugana aramaze kumugabisha uzotuvyoga tuzomuvyonga twese n'uw'Inyanza rake ari yakuruwe gwa Tanzania uraba Kigoma azobaraha twese Abarundi twese ntituzokwemera ko dupfa nk'abanyekongo hip sha abantu bakitwa nk'impene ukunyene hari abantu b'abagabo bakanura. Ni mu ijambo Neva yagejeje ku Barundi n'Abarundikazi ndetse n'abandi bari muri diaspora akagira ati Imana iguha umugisha rwose cyane uzisabira iwawe wanye ndawufite ngo aho bigeze ntago tuzigera twemera gupfa nk'abanyekongo ngo umuturanyi mu batumereye n'abaraturembeje. God have mercy upon us. Aho yakoranyije Abarundi bose akababwira ati mwitegure intambara, ngo mwitegure yuko tugiye gukora icyitwa fighting. Ngo yaba ari umurundi w'Ibujumbura n'undi uri mu ntara cyangwa mu cyaro kure cyane arabegeranya arababwira ati mwitegure rwose iyo ntambara ngiri hafi. Ngo cyane cyane yuko ari kuvuga yuko umuturanyi we mubi ngo amumereye nabi. Ngo nandetse ngo yavugaga yuko ngo abanyekongo ngo bapfuye nabi arashwishwibiriza aratokesha aravuga yuko ngo atazemera kugira cyangwa ngo atazemera ko Abarundi bapfa nk'abanyekongo ngo bazitanga barwana intambara ngo nk'iya Vietnam. Ikindi uyu Neva cyangwa se Sebarundi akaba akomeje kugenda yigaragaza hirya no hino akoranga ibijyanye n'ibikorwa nk'uko biri kuvugwa n'abantu bagiye batandukanye ngo by'ubushotoranyi, ngo akaba ari kubyinjizamo n'abaturage n'ibivugwa. Ngo aka ni akazi k'abanyapolitike bari kwinjiza mu baturage rwose abaturage bitabarebaga habe na gato na mba. Nuko baca umugani mu Kinyarwanda ngaho inzovu zirwaniye ngo ibyatsi cyangwa inshishi nizo ziharenganira. Guys, nk'ibisanzwe ni biri kuvugwa nk'uko bimeze ndetse n'ibintu n'amagambo tugenda twumvana abanyapolitike ukuntu ibintu bimeze kuri kino gihe. Ibintu bimeze nabi ku bijyanye n'imvugo ziri kuvugwa. Wakibaza uti se hagati aho ngaho ubundi umurundi n'umunyarwanda aho ngaho barimo barapfa iki? Umurundi n'umunyarwanda barimo barapfa iki? Umurundi w'umusivile n'umunyarwanda w'umusivile abo barapfa iki? Izo ni intambara z'abanyapolitike baba bari mu ihangana ryabo. Umurundi n'umunyarwanda aho ngaho baba bapfa iki? Babibareba iki? Njye nari nzi ko abanyapolitike aribo bagomba kubihanganiramo nyine bakagaragaza agatuza n'imbaraga zabo, umwe akereka undi akabwira undi uburyo amurenze, ariko nyine byaje kuntunguraho abaturage babyinjira mu muturage w'umusivile. Ubundi intambara ibimurebaho iki? So njye munsobanurire, njye ntabwo nzi ukuntu bimeze, munsobanurire. Nanjye ndashakaga kugira ikintu menya cyisumbuyeho hagati aho ngaho rwose. Ibintu nk'ibyo njye ntagomba mbyumva rwose, sinzi n'icyo bivuze. Nyamuneka mumbwire.